Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demi untuk penyemangat pengajian, kami awali dengan dua lantunan salawat. Lantunan yang pertama yaitu salawat tibbil qulub. Insya Allah dilanjutkan dengan doa bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa diyaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Selanjutnya itu salawat di bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Nada yang kedua, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadana faqad harramallahu jasada ala niran." Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Judul ceramah di sore hari ini iyanaritu bekal dalam rangka memasuki bulan Ramadan. Engka nengka Nabitta Muhammad to nassari pammase nennia asalamakeng, pura makkatobba Juma, aga passabareng namelo irampeiye? Nasaba narekko dega saba nassabari, tinggal 6 hari lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Apa engka tu tellu uleng maladde napakalebbi lao ri sesena umma sellengnge. Yang pertama iyanaritu Syahrul Rajab, Syahrullah. Bulan Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, Syahrul Sya'ban, syahri, uleng Sa'bang, makkeda Nabitta syahri, ulenna Nabi Muhammad. Perbanyak berselawat. Syahru Ramadan, syahru ummati, uleng Ramalang, makkeda Nabitta, ulenna ummakku. Makanya pada kesempatan yang berbahagia ini, yang menjadi topik pembicaraan, bekal-bekal dalam rangka memasuki bulan Ramadan. Engka nengka Nabitta melo menre makkatobba, nakkai ajena ciceng makkeda Nabi Muhammad, "Amin." Di tangga kedua, nakkasi ajena makkeda, "Amin." Di tangga ketiga, "Amin." Herangi sahaba'e. Makkeda, "Magi nappana Nabi Muhammad iya melo makkatobba Juma'e? Siseng menre addengnge, amin. Amin, amin." Sehingga penasarangi sahaba'e, pura makkatobba Nabi Muhammad, makkutanai salah satu sahabat, "Ya Rasulullah, nappanna wita mappaamiki menre mimbarre?" Makkeda Nabi Muhammad, "Uwangkalingai malaika'e millo doang. Kenre millo doang malaika'e ku Puang Allah Ta'ala. Niga to mappiamin Nabi Muhammad? Aga ise'na paddoangenna?" Makkedai malaika'e, "E Puang, aja mutarimi appalanna amala'na siddi rupa tau. Engka mupi tu dua pajajianna, de mana nengka nillo dampeng." Makkeda Nabi Muhammad, "Amin." Ibu, doa yang kedua, makkeda malaika'e, "E Puang, aja mutarimi appalanna amala'na siddi makkunrai madoraka okko lakkainna." Makkeda Nabi Muhammad, "Amin." Doa yang ketiga, makkeda malaika, "E Puang, aja mutarimi appalanna amala'na siddie tau sipekkai, dena siennureng, naliwenni tellungessoe, simingguni, siulenni, bahkan ada yang tidak sempat baku ngomong, lisu siddi ri pammasena Puang Allah Ta'ala." Ibu, detto gaga dena siattere sideppi tudang. Makkeda, "Pak Ustaz, puranji biasa ramalang riolo malam pertama wala sejadakku lebbai seddena dengan satu tujuan, makkeda meloka matu majjama-jama." Weh, cia mani tappa nabbeang. Bahkan saya akan jabat tangan, aga naseng, "Tidak ada maaf bagimu." Ko makko ibu, leppeni idi. Jadi tellu ibu, pakanjaki lalui. Sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan, bagi ibu-ibu atau di antara sekalian yang masih hidup orang tuanya merasa berdosa, engka laloki siweti-weting melo dampeng sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan. Selanjutnya, makkunrai madoraka ko lakkainna, sembara je kasi napodang lakkainna. Manu bawang mo nasengi ko, de muli pappariki pada tauwe. Lakkai kasi sabbara to, elo dampeng laloki. Yang ketiga, mari kita bali silaturahim. Kaga madeni siennureng, makkeda Nabi Muhammad, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi asarihi, falyasira rahimahu." Niga naseng macinna ulampeang umuru'na. Niga naseng macinna usempoi addalle'na. Taro lalo napakanjaki assumpungenna padanna rupa tau. Jadi tellu ibu, ipakanjaki ro modal pertama, sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan, perbaiki hubungan dengan orang tua, terutama ibunda kita perempuan, perbaiki hubungannya dengan suaminya, perbaiki silaturahim di antara bertetangga, siakkantarukengngi, siajjamangngi, siberejamakengngi, engka lalo ipakanjaki assumpungetta, insya Allah napasempoengngi dalle Puang Allah Ta'ala, napalempeangngi umuru'e. Alhamdulillah. Umma Salma bingki hadir. Insya Allah, tinggal 6 hari, 23 bulan Maret 2023, yuttameni kiritu bulan Ramalang. Bulan yang selama ini kita rindukan. Mulai bulan Rajab kita berdoa kepada Allah, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berikanlah keberkahan di bulan Rajab, berilah kesehatan di bulan Sya'ban, sampaikanlah umurku untuk sampai bulan suci Ramadan. Masuk bulan Sya'ban, doa kita berubah lagi. Allahumma barik lana fi Sya'bana wa ballighna Ramadan. Akhirnya tinggal 6 hari, Bu. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur. Amin ya rabbal alamin. Makkeda hadisna Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadana, faqad harramallahu jasada ala niran." Nigi-nigi tau caddio-rio, mario marennu, nasaba mettama Ramalang, haranni tubunna nagessa api naraka. Ibu, mario marennu mukki? Dena pappada orani engka tasselang-selang, kede manrasani. Meloni tama Ramalang, dena tu mattole, kuelei. Ya. Mega tu mario marennu, marioni pabbalu mukanae, marioni pabbalu ese kalapae, marioni pabbalu songkoe. Umma selleng bingki hadir, mario marennu karena menyediakan beberapa macam alat dalam rangka kita memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man shama Ramadana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi to mappuasa uleng Ramalang, na karena teppa simata lao ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah yaddampengi sininna dosa-dosana. Engkami cedde melo ipallempu, umma selleng bingki hadir. Yang pertama yaitu makan sahur. Iye makan sahur e, bicara rogi'na manre subuh. Iko bicara ara'na sahur, sahara. Yasengnge sahara, sekitar 20 atau 15 menit sebelum tama tu subuh. Itulah sahur, sahara. Biasa tu engka takkalupai, tappa manre memani. Magi tu? Tu melo minna manre subuh. Tette 3. Bangsanana iye, manre tangnga benni. Umma selleng bingki hadir. Iye ko meloki makkalengi, Ibu, untuk manre subuh, dena marigaga to manre tette 3, jam 4, tapi aja mo jolo to mannia dalam rangka mengakali, barekkuammengngi memperoleh dua pahala. Iya matu narekko macawe'ni imsak sekitar 15 menit, loni mala sunna Nabi, barakka, nappaki matu okkoro mannia. Niat yang paling bagus selama ini saya ajarkan di ceramah-ceramah, iyanaritu mannia siuleng. Narekko to mabbicara Ogi, wakkatta manre subuh untuk mappuasa ri essona uleng Ramalang siuleng kalepu karena Allah Ta'ala. Manreni. Bajanna takkalupaki, de namarigaga. Nasaba purani nia siuleng. Tapi yang selalu kita ajarkan di sekolah, nawaitu sauma ghadin an adai fardi syahri ramadani hasihis sanati lillahi ta'ala. Aku berniat untuk makan sahur, untuk puasa di besok pagi, di bulan Ramadan, di siang hari, karena Allah Ta'ala. Itu hanya niat satu hari. Ya, ini tu biasa, na biasa kitu pasipulung maneng keluargata. Makkeda lisuki mi jolo mena madduppa puasa. Okkoni ri pagguru maneng niat. Ya, yang selalu kita terapkan niat siuleng. Aku berniat untuk makan sahur, untuk berpuasa di siang hari satu bulan penuh. Lillahi, karena Allah Ta'ala. Manreni. Apa itu yasengnge siuleng, 29 siuleng mato, 30 siuleng mato, 31 siuleng mato. Di siang bulan suci Ramadan. Agama makarki di bulan Ramadan, berarti essonni, harus jelas niatnya. Wakkatta manre subuh untuk mappuasa ri essona uleng Ramalang, siuleng kalipu, lillahi, karena Allah Ta'ala. Umma selleng bingki hadiri. jamaah subuh engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Jamaah pengajian. Padani seddi ko subuh, mapettang masigi. Ya, sahara, sahur, sahara artinya cappa wettu. Ya. Barakka yang kedua yang kita harus peroleh, iyanaritu usahakan ko to manre subuh, ipaganjili timpu'e. Akka 3, akka 7, akka 9, makkeda denre lu rekeng Pak Ustaz. Mawatei rekeng. Akkalengi. Terakhir pi, melo pi seddi messo. Alani karoma tellu. Nappai timpu tiga kali. Satu, dua, tiga. Iruntu'ni barakka'e, iruntu' toni sunna'na Nabi Muhammad. Umma selleng malebbi'e hadir. Jamaah pengajian engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya yaitu tentang tidur. Nasaba itu ulamata, ya, engka haddese napassu makkedai tinrona pappuasae adalah ibadah. Tapi narekko okko Saudi Arabia, nangkalingi haddese'e, niceceweki tauwe, makkeda masa tinrona pappuasae ibadah. Memang riolo, nasaba itu pappuasae riolo, narekko massuni, mega ladde'ni nita. Makanya, okkomi Indonesia berlaku ya makkedai, iyatu naseng tinrona pappuasae adalah ibadah. Niki engka tu tinro, maladde nabacci Puang Allah Ta'ala, Ibu sekalian. Yang pertama iyanaritu annaumu inda sholati. Siddie to napoji matinro, narekko nadapi wettu sempajang. Kaga majaji puasana, de nassempajang. Pada okkoro daerah lise, onroi maccarama, tungka-tungka juma, iyana puraka makkatubba tette engka ero tomatoa lari. Engka mana siddi pakkutana nakkeda, "Pak Ustaz, engkaga sedding lalo ro tama suruga, de tamassempajang?" Wah, ulang ramalangi makkaka mappuasa mukki, makkeda ku puasa aja na makkutanangi full siulang. Iyami je ko naseng sempajang we, dega mappettunna. Apa pura malleppa to massempajang mopiki. Degaga wedding tentukangngi neraka atau surga kecuali Allah. Niki engka mo laleng, walengngi jawabang ero tomatoa tulise'e, engka mo laleng aja natama sempajang, de nakennaki dosana sempajangnge. Makkeda kegaro, pertama narekko teaki manakenna dosana sempajangnge, ancaji ananaki lettu mate. Iyami tau bebas e pole dosana sempajangnge. Yang kedua, tau leppae dosana pole sempajangnge, iyanaritu atinroki lettu mate. Yang ketiga, tau leppae pole dosana sempajangnge, iyanaritu ancaji tojangekki. Iyami tellu, Bu, e. Tojangeng lettu menge'na, tojangeng lettu sadarna. Iko jangeng terru'i de nakenni dosana sempajangnge. Anana lettu ballege'na, iko mancaji anana terru'mi. Jadi tellu, umma selleng malebbi'e hadir, tidur yang dibenci Allah, annaumu inda sholati. Siddi to napoji matinro narekko nadapi wettu sempajang. Aja laloki ga tapoji matinro, Ibu. Banni tau na ngerro mupi matinro. Nigi-nigi tau napoji matinro narekko sempajangngi, matana matu jasa'na yakka loki buru'e. Umma selleng malebbi'e hadir. Yang kedua, tinro nabacci Puang Allah Ta'ala, annaumu inda sholati subuhi. Siddi tu napoji matinro narekko pura massempajang subuh. Wah, iyatu nabacci Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Pak Ustaz, pekkuni carana ko ramalangngi, namarojaki kasidi makkunrai, tette 2 mopi to moto nappassadia anre subuh. To melo si matinro, engka si bapakna makkarambang. Dissa kadang sappa." Ai di bapak ko ramalangngi ngerti toki de. Apa matakku kasi. Tidur seperti begini diperbolehkan. Iyami nabacci Puang Allah Ta'ala, narekko deje gaga marigaga wennie, napoji to matinro ele. Kallolo pattinroang ele, tajengngi mancaji Rambo, remaja bentuk oher. Anak dara pattinroang ele, tajengngi mancaji Adartu, anak dara bentuk tomatoa. Manengka mana to pattinroang ele'na. Tidur yang dibenci Allah. Umma Salamah binti Hadir, iyanaritu annaumu indal majlisi. Siddie to napoji matinro, narekko mangkalingi paccarama majelis taklim. Itu matinro de? Tapi ada waktu, Ibu, yang paling dilarang untuk tidur sesudah salat asar sampai maghrib. Aga saba'na nalarang Puang Allah Ta'ala ye? Nasaba okko wettue pura assara'e, aja lalo tamatinro. Engka lasa napanonno Puang Allah Ta'ala. Ya, angin merah, penyakit kanker, stroke. Umma Salamah binti Hadir. Tapi makkeda anre gurutta, iyami narekko de sisa mulle perrengngi, nasaba engka pole mupolei, pole ko botting matekko leddo'ko. Pura sumpajang assara meloko matinro, maka bacalah doa ini agar supaya kamu akan terhindar dari pole okkoro lasaero. Aga paddoangenna? Allahumma inni a'udzubika. Tapalani de. Allahumma inni a'udzubika minar rihil a'mari. Minal rihil a'mari. Waddamil asghari, waddahil akbar. Ya, nanti diputar ulang ini video di YouTube Usman Bora. Nah, ada itu ceramah di situ. Saya ulangi kembali, Allahumma inni a'udzubika minal rihil a'mari, waddamil asghari, waddahil akbar. Eh, Puang, mello allinrung pole ri sininna lasae. Angin merah. Ya, mimisang pole ri sininna lasa maloppoe, lasa mappakatau-tau'e. Umma Salamah binti Hadir, jamaah majelis taklim engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Idi tu makkunraie, de'ka gampang narekko meloki tama suruga dengan memilih tujuh pintu surga. Alhamdulillah. Eppa bawi pakanjaki piarana. Idza shallati mar'atu khamsaha. Pakanjaki sempajang lima wettummu makkunrai. Wa hafidat farjaha. Jagai pau-paummu. Nasaba itu makkunrai dua sumber dosa. Lubang, lubang di atas, lubang di bawah. Ina lubang di atas. Ya. Wa hafidat farjaha wa tawsadat qilaha. Patuh kepada suami, udkhilil jannah min ayyi abwabi syi'ta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko makanja sempajatta, de'ga inra puasata, wa zamma syahraha, de'to gaga inra puasana, mesi tama ramalang, makkunrai tu makagala mattinja, cedde-cedde mattinja si, iko loloso moi anakku mancaji PNS, mappuasaka pitungesso. Iko de'tona maladde ombangnge pole Samarinda, mappuasaka pitungesso. 14, tinja ye. Tinja tidak boleh dibayarkan oleh ahli waris selama kita masih sehat. Musti kita bayar. Iyami narekko nadokoni lasa ibu, pasengi anakta kede nahi. Pole laba-laba ku bayar sangadie engka tu inre puasaku, 14. Wajarengnga, baru boleh dibayar. Tetapi kalau masih hidup, tidak boleh dibayar. Waja isija. Natama ramalang. Si monro gamma silappo-lappo inre puasata. Apa itu sange puasa tinja wajib hukumnya bagi orang-orang yang sudah melepaskan tinja tersebut. Umma Salamah binti Hadir. Wa zamma sya'raha, wa hafidat farjaha, wa ta'at zawjaha qilaha, udkhilil jannah min ayyi abwabi syi'ta. Makanjai sempajanna makkunraie, nawaji inre puasana makkunraie, najagai pau-paunna makkunraie, matturu okko lakkainna. Makkeda Nabi Muhammad, "Udkhilil jannah min ayyi abwabi syi'ta." Suro tama makkunrai bangsana dengan memilih tujuh pintu surga. Alhamdulillah. lillah. Pakanjaki sempajatta, Bu. Aja lalo tasoloki narekko engka botting. Umma Salma bingki hadir. Biasa matupi, cinampe'pi. Akhirnya, apa itu biasa sesa makkunrai narekko mappabottingngi, nallupaini massempajang loro, sibu'i majjampu, nallupai massempajang assara, lo mapparola, nallupaini mangaribi, puru'i, pura mappabbiring, mabbukka undangang. Doe iya mana natalinga, subuh mani. Makkeda nae, wallupa massempajang. Makkeda, wedding mogi pasijama, makkeda anakna, pasijama ni Aji, engka tu ko engka. Oh, be. Kalau begini kejadiannya, Ibu, ada istilah mengqada salat. Yasengnge mengqada, puraki denre massempajang assara. Kita merasa, "Wih, mega ladde kasi assara ke ulallo, de ujamai," sappaki onroang, eko parellu ko bolata. Aja siokko masigi, kedue, mana engka massumpajang sunna, de naga sumpajang sunna pura assara. Atau sappaki onroang malinrung-linrung, padahal memang rumah paselle, de napada ko wenni Isya, itu namanya mengqada salat. Umma sebbingki hadir. Wettunna tu pappabbangnge okkoro kampokku ro Kulo, biasa ko bangngi tauwe, mabbukka sita to asue, narempa to ko disinjo nasui. Rupanya anjing itu dega setan nita. Massikkiri'i asue wettunna battauwe. Nasaba itu pabbangnge pangolli massempajang, umma sebbingki hadir. Biasa ladde tu, taperhatikan mo gare engka asunna. Aga naseng asu wettunna bang, makkeda asu, "Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban wa lam yaj'alni tarikan as-shalah." Sukkuruka naseng napancaji asuka Puang Allah Ta'ala daripada napancaji tauka de wassempajang. Icaranna irissengi bettuanna iye, nulle kapang irempa asutta. Ya, coba mo gare perhatikan. Biasa tu, biasa ladde tu narekko, weh, nappa tu sigoso mabbukka ko bangi, pabbangi ko masigie. Rupanya dia berzikir kepada Allah, "Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban wa lam yaj'alni tarikan as-shalah." Sukkuruka naseng napancaji asuka Puang Allah Ta'ala daripada napancaji tauka na de wassempajang. Umma Salma bingki hadiri. La salati bijaril masjidi illa fil masjidi. De nasukku sempajang parellunna siddi rupa tau. Macawae bolana pokkoe masigie, sangadinna okkopi masigie mabbere jama. Ita anre gurutta kanja'na bettuangi, "La salata bijaril masjidi illa fil masjidi." De nasukku, de namakkeda to anre gurutta, de na essa, de nasukku to engkai macawe bolana okko masigie, sangadinna okkopi masigie mabbere jama. Apa engka to tu pendapat makkeda, "Pak Ustaz, engka toje pendapat makkeda makkunrai masero lebbi i okko bolana." Ah, dipertanyakan perempuan yang jenis mana? Kalau perempuannya sibuk, tabbikki dua mi mana sitaung. Bulan Januari ngia, bulan Desember ngia. Tabbikki dua mi mana? Okko bawani bolata. Perempuan yang kedua di rumah, sibuk. Bae biasa je mattelepon, maddekke telepon ido kudu cilinna. Tamunya keluar masuk. Kalau begini keadaannya, okko bawani bolata massempajang. Tapi narekko dega pakkali-aliki, aloppo manni anatta. Okkoni masigi mabbere jama. Nasaba okko tu masigi engka ritella imang. Memperoleh 27 pangka, 27 daraja. Umma Salma lebbingki hadire. Jamaah pengajian engkena masih Puang Allah Ta'ala. Perbandingan sholat sendirian di rumah dengan sholat berjamaah di masjid, apalagi kalau bulan suci Ramadan. Oh, malleppi-leppi appalanna. Umma Salma lebbingki hadir. Makkeda Pak Ustaz, siagi riasengnge tassiddi pangka? Makkeda anre gurutta, tassiddi daraja okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, narekko engka melo tau selai bulu ulaweng siddi, De tamelo, ero siddi daraja. Engka to perumpamaan agama kata, tassiddie pangka, narekko engka to sogi okko lino, paling sogi'na na lino ero. Napasitoppo-toppo amparang lettu langi'e. Itulah satu derajat. Tetapi ini, Ibu Bapak sekalian, kita peroleh biizirinya derajat 27 pangka. Alhamdulillah. Tapi mega je tolino de na mateppe. Iya topa na mateppe narekko nite mata silalona. Ya, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Duang rakaat sempajang sunna yolona subue, mallolongki appalang masero loppo lino lolong lisa. Ah, tapi mega tau je, lettu bawammi tudang. Mega ladde tu biasa ko tama Ramalang, wih, makatona sitta mukkame. Iko matengnge. Ya, iya makkukku itu bueng kamane dilengkapi dengan jam pengatur. Biasa kalau di sudah subuh, napessai tauwe. 6 menit ke depan, weddikki massempajang sunna patanrakang. Tapi narekko mattengnge-tengngeki, asitta-sittaki, tapi engka metto kampong. Purana je bakkame'na. Ya, purana bakkame'na. Umma sebbingki hadir. Mangaribi. Siddi metto kecamatan. Ya, ajanni teppu. Maka ka mam tappakkame. Maka makkummi ku kampong keseragaman. Maka odena cocok. Memang mangaribi narekko pura battauwe tania sunna rawatib. Apa engka tu 12 sunna rawatib, umma sebbingki hadir, purapi mangaribi, nanti kita jelaskan. Tapi iko pura ko ballansu ko kame, mappada narekko molli tauwe, nappa musalai. Ah, makanya itu papai, maka iko de to massempajang sunna idi, alengngi jedda 3 menni. Na supaya ero matu mabela-belai bolana, nagattini lettu, apalagi ko ramalangngi. Purana je bakkame'na. La ilaha, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ai. Ero kasi to makuttu-kuttue. Dena lo masigi e. Umma salma bingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi biasa tu, we, sedia maneng anre subue. We, asiangeng mani. Umma salma bingki hadir. Engka maneng aga puri tongko. Doe bang mani tu subuh. Umma salma bingki hadir. Makkedai ajaran tasawuf, narekko makkui kejadianna bu e, attettuka bawanni naseng lillamu ko danga-dangamu. Nappa mubaca salawa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pekko carana, Pak Ustaz? Na mende eru lillata ko mattettu e dalam hati. Nappa mubaca, "Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar." Insya Allah. Amo wettu aggalungeng tahang matu tu dena manu. Yang kedua, Ibu, terette'na narekko to manre subuh, kalau kita suka makan yang berminyak, ayam goreng, sayurnya bergoreng, semua bersantan, usahakan minum air yang bersuam. Ini air dingin. Air suam, air panas-panas. Puraki manre kari ayam. Ah, supaya nalope maneng ko nangnge bukae. Apa engka tu tu mappasowe deje naso liwasang, madodo nyawaka. Iko pura ka buka, de naga uli pugau. Ah, makkedasi ilmu tasawuf, ceramana Yusuf SOSI, kalau kita makan, pertama, alir nanre mattikki. Nappa mupanre nyawamu. Aja jo mutimpui, baui. Baui isap masuk ke dalam supaya panre ro nasa nappase'mu. Apa, tahan napas. Kedua, anreni, ipanreni kassara'na. Umma sabbingki hadir. Tapi selanjutnya latihan yang paling bagus untuk memudahkan berpuasa, perbanyak puasa Senin Kamis. Iko tama Ramalang, biasa-biasa saja. Karena kenapa? Sudah latihan. Biasa ko palettukang anak ko sikolangnge, imi tu ko pertamai sampai 10. Biasa metto tu mapai tigerro'e. We, mapai meni ji yemme. Kenapa? Karena darah itu mencari makanan dalam tubuh di sel-sel. De nagaga anre naruntu. Walengngi siddi contoh. Engka tu sellang itu, narekko sitaunni nola wae. Biasa tu engka cerepana, makkotoniro ilalang ususta, usus, darah kotor. Jaji matu narekko mappuasaki, nasaba de naga anre tama tetta ero darata, iya manenno dara carepa nakerri maneng napaccingi ususta. Sehingga tu narekko puraki mappuasa, we, samana seddi manyawa peneddingnge. Maringeng, umma sebbingki hadir. Tapi mega je tu mappuasa, we, balas dendam. Kega sa balas dendam, de memang sananre kuessoi, tapi kuenni, nasoro na manonton pole mattarawe. Nalani canggorenna natimpu taccicangngi. Kamanani beppeku sidappena. Umma sebbingki hadir. Iye biasa buka puasai, itu sengnge buka puasa, lomi maddusa ko masigi'e. Ya, de metto tolong manre. Matupi, alangkah baiknya yang manis-manis dulu. Tapi yang menjadi pertanyaan, Ibu, ero biasa narekko meloki buka puasa, berdoa dulu atau makan dulu? Berdoa dulu. Oh, baru makan. Ah, ya. Nanti kita buka ceramah-ceramah Al Ustaz. Dan memang kalau kita teliti, rupanya makan dulu, baru berdoa. Yang dibaca dulu adalah, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Coba gare angkalingai, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu." Ah, telah hilang rasa lapar. Berarti kita sudah makan. Ah, bentuknya bentuk lampau, dhamir dalam bahasa Arab. Berarti, oh, berarti purani manre, telah hilang dahaga, telah basah tenggorokan. Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizkika aftartu, birahmatika ya arhamar rahimin. Umma sallam lebbingki hadir. Jamaah pengajian engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Ada beberapa hal yang bisa langsung batal puasa. Langsung batal. Engka to, de nabatal, nikia diskongi pahalana. Makurangi appalanna. Kegana lao dilangsung pabatali puasae, iyanaritu makan dan minum dengan sengaja. Terutama tu narekko hari pertamai. Ibu? Biasa tu ko hari pertamai parinung kopi ki koelei. Engka mopa nang isi sasitengnga. Susu, okko meja makan itongko. Poleki massempajang subuh, bae, langsung mana inung. Kapan kita ingat? Spontan kita berhenti. Asi makkedai, "Paccappu siseng jo nappingerang." Umma sabbi kedena weddinna. Kapan kita ingat? Spontan kita berhenti, Bapak Ibu sekalian. Ya. Ceddini yallupai tarawe. Ye tarawe, Bu, engka tau 11. Delapan tambah witir tiga. Engka to tau 20 tambah witir tiga. Biasa engka iruntu, makkeda, "Ah, witiri memenno." Apa itu yaseng witiri penutup? Ah, denno diki massempajang munrinna. Oh, rupanya hal ini salah pendapat. Dena marigaga mawitiri memenni okkoro matu mattarawe dalam rangka memperoleh bere jama. Maka deh, aja sana jolo awitiri, apa meko matu moto mattahajju, melo mopa tambai taraweku 23. Dalam rangka memperoleh berjamaah, awitiri ni. Iya matu pale ku engka kesempatatta moto ko tengnga benni, aja natawittiri. Nasaba makkeda Nabi Muhammad, degaga dua wittiri ilalenna siwennie. Tassiseng mi mawittiri. Tapi yang menjadi pertanyaan, umma sallam bingki hadir, tarwih. Sudah lama saya menonton YouTube, berbagai macam ustaz. Ya, engka de napalaloi arua rakanna. Nasengngi arua rakanna tu salat laimi, tania tarawe. Umma sebbingki hadir, nasaba okko Mekka 23. Okko Madinah 23, okko Mekka 39, okko Massere 20 tambah tellu. Okko Indonesia, sikore-kore. Ya. Biasa metto Nabi Muhammad massempajang tarawe, salat lail delapan rakaat, tetapi dua rakaat memakan waktu 2 jam. Kenapa 2 jam? Surahnya yang dia baca sangat panjang. Idi mani, saya tidak berani mengatakan bahwa apa amu ya biasa-biasa mala rua, biasa narekko mabela ka macarama, di sana delapan rakaat, saya tambah witir tiga, sampai di rumah sudah capek, biasa saya tidak tambah. Tapi kalau dekat, saya cukupkan 20 tambah tiga witir. Jadi saya tidak berani mengungkapkan bahwa bukan tarwih kalau delapan. Ya, yang jelas kegi-kegi tatte, Bu. Kegi manyameng sedding. Tapi Nabitta 20 tambah tellu, biasa mo Nabi Muhammad arua rakang, tapi dua rakaat waktunya dia pakai 2 jam lebih. Berarti surahnya sangat panjang. Nanti di masa Umar bin Khattab, nasaba malampe ladde makkeda carana kapangnge. 20 rakang tambah tiga witir, tapi ero penguppu ibacae yang sederhana, tidak panjang, tidak pendek. Idi mani? Idi mani bawang makkalangi. Umma Salma binti hadir. Jadi solangi puasa denre ro, pertama iyanaritu makan dan minum dengan sengaja. Uppanna-uppanna engka tona tungke-tungkai makkalimummu akkatellu. Batal gero, Pak Ustaz, masiga gigi, de' na batal. Iyami ko makkalimummu akkatellu, yamma icicang, batal. Iko de' toga yamma, de' na batal. Umma Salma binti hadir, langsung batal, makan dengan sengaja. Muntah dengan sengaja, langsung batal. Biasanya muntah dengan sengaja, loi mangoto Makassar. Nissenni makkeda ko loka mangoto mabela, we, nawaju kaji oto. Apalagi narekko pake AC, itutu kacana. Magi waccappau iya rakenna. We, bulisa tu oto we ko nawaju oto. Ini matu ko talluai, Bu, tanpa sengaja tidak batal, lanjutkan puasanya. Iya me ko narekko de' nanulle parrang nala jarinna. Nakoti alena. Biasa kapang ribu. Nakoti alena, langsung batal. Imi ko mabu, Ibu, ko yasi otoe, ko yasi kapalae, tapi tidak memasukkan jari di tenggorokannya, muntah, itu muntah tidak sengaja, lanjutkan puasanya. Iyami narekko nakoti alena, natallua, batal puasanya. Jimak. Aha, iya bahaya. Bersetubuh di siang hari. Kaka mabotting paru, biasa tu engka pendapat makkada purani manre subuh, tapi pura berhubungan suami istri. Makkada lakkenna, "Lono mudio, he." Aga mabbang itu de' pumudio, de' tu nasa puasamu. De'ga hubunganna dio junnu siba puasa. Iyami tu dio junnu nasaba meloki massempajang subuh. Ibu de'? Bagus. Sudah dipahami. Iyami narekko poleki massempajang subuh tappa lisuki mabbunu setang. Bahaya. Maka laki-lakinya mendapat kippara 2 bulan berturut-turut, perempuannya satu saja yang dibayar. Makkeda, "Pak Ustaz, de' tu na adele." Makkeda, "Pekku yaseng?" Makkedai pendapatna Profesor Doktor Quraish Shihab, aga saba'na na oranemi bana kenna hukumang kiffara 60, makkeda de' natama bangkungnge okko wanuana narekko de' nalempu bangkungnge. Ibu? Ulangi pi cica, de'. De' natama itu bangkungnge ko wanuana narekko de' nalempu bangkungnge. Jaji de' nasala wanuae, bangkungnge sala. Makanya membayar kippara, seng kippara denda. 2 bulan berpuasa berturut-turut. Tapi engka metto siddi mazhab ritella Imam Malik. Iro Imam Malik. Pokokna naseng namurusa puasammu, appuasako 20 matu narekko pura malleppa tauwe. Aga saba'na Imam Malik mengambil keputusan seperti itu? Makkeda iko de' napakkuiye, engka matu botting paru makkalengi. Makkeda, "Tolo bana maddusa siddi puasa. Nappaki berhubungan suami istri, ciddi mati selleng." Nasaba narekko sementara berpuasa kita berhubungan, duampuleng, makkero otakna pemikiranna Imam Malik. Sehingga mazhab Imam Malik, pokokna na de mappuasa, dega halangiko, appuasako matu selleng siddi puasa duampuleng batuturu. Diakali, makkeda engka gama matu botting paru makkalengi, makkeda tu maddusa jolo ciddi. Nappaki berhubungan suami istri, jadi ku pura malleppa toi matu, taciddittami rinreng, yo aja. Imam Malik pintar otaknya. Ummu Salma binti hadir, jadi de nakennai kippara makkunraie, ciddimi nawaja. Nasaba de natama bangkungnge ku anuana, narekko de nalempu. Jaji bangkungnge salah, de nasala wanuana. Jadi hati-hatiki idi ibu ayato, turi makkawi gangka susu ko ramalangngi. Tapi iyami narekko meloki barakka, Ibu. Makkeda anre gurutta, nigi-nigi to melo memperoleh keturunan yang cerdas otaknya, pemikirannya, iko mulle berhubungan suami istri pada saat buka puasa. Degaga nala pappabuka sangadinna. Makkeda, "Iyanatu naseng anak-anak pokokna. Salah cedde anakmu mancaji to panritai, mancaji ulama." Makkeda ustaz sedene dulle. Na dega pakkulleang. Selanjutnya, Ibu, yaitu haid. Haid. Cipaccedderengngi tette 4 ni liwe, tiba-tiba ma engka mana massu cedde. Langsung kita batalkan, Ibu. Sudah hari raya, baru kita ganti. Kada aja bano, pakkalipu siseng kasi siddie. Dena cocok, Ibu. Kapan ada menetes sedikit, maka langsung dibatalkan puasanya. Selanjutnya langsung batal puasa, yaitu keluar mani dengan sengaja. Terutama anak-anak takaloloi jampangi, ya, turu nakapicu, nakapicu, nakapicu. Keluar sengaja, batal puasanya. Kalau tidur siang dalam keadaan berpuasa, keluar tidak sengaja, tidak apa-apa, lanjutkan puasanya. Diinjeksi, disuntik, de nabatal. Engkami suntikan tu batal. Biasanya tu narekko ipattamai tu cairang, itu langsung dibatalkan. Nasa dottoro'e asenna ro pabbura insulin. Kenapa batal? Rupanya cairan itu membawa sel makanan ke dalam tubuh. Narekko tamai tubunna rupa tau ero, de namadekka, de namaliwaseng. Itulah yang batalkan puasa. Tapi pada saat dulu corona, kita berpuasa dipanggil ke puskesmas untuk disuntik, tidak apa-apa. Lewat samping. Jadi sidding pa batal i insulin. Umma Salma binti hadir. Langsung batal puasa. Selanjutnya yang kedua, iyanaritu essa puasata. Nekia diskongi pahalana. Maruttungi sesa appalanna. Umma Salma binti hadir. Essa puasata. Tapi maruttungi appalanna. Yang pertama yaitu gibah. Al-ghibah, kata orang Arab, pabbelleang, pembohong, maneng kamana toje, mabbicara nangkana bellena, mabbicara nangkana bellena, engka to to napoji bellei. Terutama, Bu, narekko loki pasa itu, hati-hati. Iko loki pasa ko ramalangi je, tapakanjaki memeni catakna, supaya de to mattau apa. Oi, maccenni. Aku tu biasa pasa itu onroanna bellewe. Pangelli mabbelle, pabbalu mabbelle. Meni kasi melli waju mukena. We, naruntu'ni napojie. Makkeda, "Iya ladda no sappae." Makkeda, "Siaga linnaie?" Makkeda, "200 sebbu." Makkeda, "We, dega kasi na 150." Makkeda pabbalu, "Ammu modala nde tu nadapi." Makkeda, "We, meladda ka mellie. Iya ladda usappa tapi de nakenna diku." Umma Salma binti hadir. Depa nasiaga belana, makkeda pabbalu, "Lisuni talai." Nabukkai tase'na, boe, dui pegaiganna. Jadi pabbalu mabbelle, Pangelli mabbelle. Pangelli mabbelle makkeda nagenna diku, makamui gadina. Itu si anu pabbalu de ndapi modal, magi pale mubalui. Karo. Umma sahabat bingki hadir. Essa puasata, neke maruttungi appalanna sesa. Selanjutnya, makruh puasa, yasengnge makruh, essa puasata. Yang kedua, ghibah. Iye bahaya ghibah. Yasengnge ghibah, Bu, anu kajadiang memang betul-betul terjadi. We, maccerita sia pada-padanna makkunrai. Makkeda makkunrai di turidi manana tuju. Pole massumpajang subuh. Makkeda, "De'ga miti anu ennie ko sunna masigi mabbobo cella. Tolotong na bobo cella, de sisa nasikenna." Oe, engka manni to sipulung. Eppa to masola puasana koe. Kalinga memang ni, Bu? Eppa to masola puasana. Pertama to engke maccurita. Yang kedua to leppangi mattoling. Yang ketiga, to leppangi tamba-tambai makkeda, "Iya tu ida to ni manangka mana taggattu toni naseng." Yang keempat, leppami ba makkuhi. Micawa. Umma sallam lebbingki hadir. Tapakanjaki lalo essa puasata, nekia maruttungi sesa appalanna. Fitnah. Ya, yasengnge fitnah, Ibu. Itenrai tassiddi tau tanpa ada bukti yang nyata. Al fitnatu asaddu minal qatli. Iko kapa su bisa nalakna anakku ni nabura-bura? Ya, tappa naketto bawang anak'e. Umma sahabat bingki hadir, mappuasa pero, fitnah. Selanjutnya itu sumpah palsu. Okko to pasai. Lillahi ta'ala, iya meni cedde. Lillahi ta'ala makanja manengngi. Okko tu biasa pasai. Cedde meni, iya meni bawangngi. Weh, tarale koro nagatta siawana bakana. Weh, sumpah palsu. Selanjutnya yaitu an-nadratu bi sahwatin, pandangan syahwat. Akkamparang ibu makukkue, anak tangkamana HP-na. Neto mallangi kota, idi malengi duit, melli kota. Agama to siledda na mangaji. Engka moi anakta HP tuttu mi nacukuri. Mappammula ji pole massumpajang subuh turiya mi ro nacukuri HP-na. Ita-ita ibu anakta. Apa itu HP engka manna ilala rupa-rupanna. Ya, engka yaseng Google, YouTube. Iyaro Google iko ikali makkada ayam jantan. Menre mana rupanna gambara manu'e. Alena mani aga ginoki. Apa engka tonga tuji makkunrai we, de najampangi lakkainna. Lakkainna dua HP-na. Alena degaga, dena HP. Ele muturi ya, Bapak. Yang penting lancar uang belanja. Tajampa-jampangi Bapak Ibu, biasa tu engka orani asang orani makkunrai pale. Makkeda bapakna mamakna, "Ya aja nasambarang makka HP-na." Agama komandangngi matalipong na salah jawab ko matai pacakka tu. We, engka manana engka bapakna mattangangngi minung kopi, kaca lampe. Moni meni telipongnge. Engkani mamakna maddeppe. Makkunri masaboro to, kadai. Moni, tamapu WC bapak e. Nita senna, komandang ini mattelipong kadai. Dewakkai. Agama salah teppu kani pacak bapak e. Aga to bapak e tani lala WC. Be, muni mopi, kumandangi mopi, arega pentingnge, nala sisangngi. Halo? Makkeda, "Halo, sayang." Allah, rupanya selama ini yang dia tulis nama laki-laki, rupanya perempuan. Nale HP. Napacuru ilaleng kacae. Kacana kaca lampe. Engka bapak e massu mana? Kello HP siddi okkoe. Makkeda, "Ettana komandangnge mattelipong." Makkeda, "Kello HP ku siddi." Makkeda, "Ettana komandangnge mattelipong." Makkeda, "Ke mutaro HP?" Makkeda, "Engka tu nasu komandangnge minung kopi." Aga naseng takung belle-bellei. Umasebbingki hadir, ala lalo isara. Iko engka oroane turi mattelepon, lele makkajuru-juru ko matolla lokae. Mencurigakan. Ya, taparessai. Ko parellui atau ki telepon bu, paggenna tu dua teleponta. Aja mena kala sibawa bapakna. Umma selleng bingki hadir, jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala, engka laloki pergunakangngi uleng Ramalang yang tinggal beberapa hari lagi, ya, dengan sebaik-baiknya. Yang terakhir, engka tu siddi paddoangeng yang senantiasa kita ucapkan, Bapak Ibu. Doa ini bagus sekali kita ucapkan di saat menjelang buka puasa. Makkira-kira lessunaki, passadeki pappabuka, idi bapak e mammotoroki dari jam 5, ucapkan itu. Nashhadu an la ilaha illallah wa nastaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Apa di saat kumi buka tau de? Nashhadu an la ilaha illallah, persaksian kepada Allah, degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, Nabi Muhammad suro marajana Puang Allah Ta'ala. Wa nastaghfirullah, minta ampun kepada Allah. Nas'aluka ridhaka wal jannah, meminta kepada Allah agar kita diridhoi masuk ke dalam surganya. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhtika wan nar. Melo allinrungi pole ri Puang Allah Ta'ala, napabeleki pole paccallanna api neraka. Nashhadu an la ilaha illallah wa nastaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Langsung muni koe. Ya. Aja natappa mega yanre. Ya, namanya buka. Ya, agama loki masigi e, itulah bagusnya kalau di masjid. Aja tappa buke, buka. Hanya sekedar menahan, ya, tiga kurma, segelas air. Barangkali inilah yang sempat saya bawakan. Semoga ada manfaatnya dan kita diberikan umur sampai bulan suci Ramadan, yang mana insya Allah tanggal 23 bulan 3. Senantiasa banyak berdoa, Allahumma barik lana fi Sya'bana wa ballighna Ramadan. Terima kasih banyak segala kesempatan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.